Ua Vajtswv tsaug uas hnub no peb muaj lub sij hawm rov qab los kawm txuas ntxiv nyob rau hnub rau ntawm peb qhov kev cai yoo mov rau xyoo 2025 ntawm no. Hnub rau ntawm no peb yuav los kawm txog lub ntsiab lus hais tias qhov chaw rau dab nkaum uas nyob rau hauv koj lub siab. Peb lub siab yog ib qhov chaw uas dab ntxwg nyoog muaj peev xwm tsim tau ntau yam ntau tsav los tso rau hauv ua chaw rau nws ua hauj lwm rau hauv peb lub siab kom muaj chaw rau dab ntxwg nyoog nkaus. Mas yog li ntawd hnub no peb yuav tau los thov Vajtswv thiab los kawm ua ke tshawb xyuas seb yam twg nyob rau hauv peb lub siab uas peb yuav tau muab qhib rau Vajtswv, thiab kom Vajtswv tus Ntsuj Plig qhib peb lub siab es qhia yam uas nyob hauv peb lub siab rau peb li huab tais Daviv tau thov Vajtswv ntau zaug hais tias, Vajtswv tshawb kuv lub siab kom koj paub kuv lub siab, thiab kom kuv paub yam uas nyob rau hauv kuv lub siab. Mas yeej tseem ceeb rau peb yuav tau los mus tshawb thiab kawm thiab nrhiav yam uas nyob tob tob nyob rau peb lub siab lawm uas peb muab rau dab ntxwg nyoog tswj thiab kav los ntev lawm es ua rau peb cia li xav li dab ntxwg nyoog xav, ua li dab ntxwg nyoog kom peb ua lawm. 2 Kauleethaus tshooj 10 nqe 4 txog 5 nws hais li no: Thaum peb tawm tsam yeeb ncuab, peb tsis siv tej cuab yeej uas neeg ntiaj teb siv, tiam sis peb siv Vajtswv lub hwj chim los rhuav dab tej chaw nkaum. Peb rhuav tej kev sib cav thiab kev dag tawm tsam Vajtswv txoj kev txawj ntse, thiab peb ntes txhua txoj kev xav kom los ua raws li Yexus Khetos hais. Dab ntxwg nyoog tau tsim ntau yam ntau tsav rau peb txoj kev ua neej yav tag los lawm, mas yog peb tsis muab tej ntawd rhuav tshem tawm hauv peb txoj kev ntseeg hauv peb lub siab, yam uas peb xav ntawd, mas peb txoj kev ntseeg Vajtswv yeej yuav loj hlob tsis tau. Dab ntxwg nyoog yeej yuav ua txhua yam thaiv thiab rhuav kom peb txoj kev ntseeg puas tsuaj xwb. Mas yog li ntawd peb yuav tsum tau siv Vajtswv cov cuab yeej coj los mus rhuav tshem thiab ua kom dab ntxwg nyoog tej kev dag nws muab zais tau rau hauv peb lub siab lawm, kom tej ntawd nthuav tawm los mus thiab muab rhuav thiab muab nws tej kev uas nws los mus dag los cav cuam tshuam Vajtswv txoj lus ntawd los rhuav kom puas tsuaj puas ntsoog mus, es peb txhob ua neej raws li dab ntxwg nyoog tej kev dag ntxias ntawd lawm, tej cuab yeej uas nws tsim rau hauv peb lub neej thiaj li yuav puas tsuaj tau. Txawm yog peb los ntseeg Vajtswv los coob leej ntau tug tsis ua tib zoo xav, tsis ua tib zoo tshawb thiab nrhiav tej no, ces lawv los ntseeg Vajtswv yam uas lawv twb tsis quav ntsej txog lawv lub neej hais tias dab ntxwg nyoog tsim tej kev kub ntxhov ntau npaum li cas rau hauv lawv lawm, es lawv twb yeej coj tsis tau li Vajtswv txoj lus, lawv twb coj raws li dab ntxwg nyoog tej lus uas dab ntxwg nyoog qhia lawv lawm xwb los lawv yeej tseem tsis paub txog qhov ntawd, ces lawv niaj hnub ua lawv lub neej li ntawd. Mas hnub no peb los mus kawm ua ke tshawb xyuas seb yam uas dab ntxwg nyoog twb muab cuab khi peb los ntev lawm tshuav dab tsi nyob rau peb lub siab. Peb twb kawm tau ob peb hnub los no lawm, kuv ntseeg hais tias nej twb pom qee yam lawm, tiam sis peb tau tshawb ntxiv thiab thov Vajtswv thiab kom peb pom txhua yam uas nyob rau hauv peb lub siab uas dab ntxwg nyoog muab coj los zais thiab khi rau hauv peb lawm, kom peb muab rau tej ntawd tshem tawm thiab muab tej ntawd pov tseg, tsis txhob muab coj los coj ntxiv lawm. Koj puas tau paub hais tias dab muaj lub hom phiaj uas yuav tawm tsam koj thiab koj tsev neeg? Tej thaum muaj ib txhia yeej tsis xav txog hais tias dab ntxwg nyoog muaj lub hom phiaj uas yuav rhuav tshem peb cov ntseeg Vajtswv kom txoj kev ntseeg puas tsuaj. Koj puas tau xav hais tias vim li cas muaj tej yam uas koj cia li nyob nyob cia li xav phem tshwm hauv koj lub hlwb tuaj? Koj twb tsis npaj siab yuav xav tej ntawd cas nws cia li tshwm tuaj. Dab ntxwg nyoog tes hauj lwm uas yooj yim tshaj plaws yog tawm tsam koj los ntawm qhov uas ua rau kom koj xav tej yam phem, hem koj kom koj ntshai tej yam uas twb tsis txaus ntshai, ntxias koj mus ua tej yam hauj lwm uas twb tsis phim koj ua. Thaum nws ua tau rau koj ntshai, koj hais tej lus tsis zoo, ua tej yam uas tsis yog, koj cia li ua tau tej yam uas tsim tau qhov chaw rau dab ntxwg nyoog nkaum rau hauv koj lub neej los muaj. Paulus hais kom peb yuav tsum ntes kom tau dab tej lus dag uas yuav ua rau peb xav phem ntawd, thiab muab txoj kev xav ntawd hloov los ua raws li Yexus Khetos tej lus uas Tswv Yexus qhia. Peb cov ntseeg Vajtswv lawm peb yuav tsum muaj cuab kav ntes kom tau peb cov kev xav, ntes kom tau yam uas nyob peb lub siab ntawd thiab muab coj los tso rau ntawm Tswv Yexus kom nws yuav tsum tau mloog Tswv Yexus cov lus, kom nws yuav tsum tau los ua raws li Tswv Yexus cov lus qhia, es tsis txhob pheej mus ua neej thiab xav raws li dab ntxwg nyoog tej lus qhia xwb. Mas koj nug koj tus kheej tam sim no saib koj lub siab tab tom xav txog dab tsi. Cov kev xav ntawd puas yog tej kev xav uas coj koj mus ua kev txhaum lossis coj koj mus ua tej yam zoo? Puas yog tej yam uas ua rau koj ntshai? Puas yog tej yam uas ua rau koj poob siab lossis ua rau koj poob kev ntseeg? lossis ua rau koj nyuaj siab? Puas yog tej yam uas ua rau koj kom koj xav rau kev nkauj kev nraug? Puas yog tej yam ua rau koj qaug mus rau kev quav dej quav cawv lossis xav mus saib tej yam yeeb yam uas phem thiab qias, lossis mus saib tej yam uas tsis muaj qab hau, mus mloog tej yam uas tsis muaj qab hau rau koj lub neej? Puas yog dab twb khawb tau qhov chaw nkaum rau hauv koj lub neej los lawm es thiaj li muaj tej yam zoo li no tshwm hauv koj tuaj mus, es koj xav saib tej ntawd, koj xav hais tej ntawd, koj xav hnov tej ntawd, koj xav pom tej ntawd? Tsam ib pliag dab twb tsim tau qhov chaw ntawd rau hauv koj lub neej lawm es koj lub siab thiaj pheej ntshaw ua yam ntawd, koj thiaj ua koj lub neej li ntawd, koj thiaj ntseeg li ntawd. Peb muaj coob leej ntau tug twb los ntseeg Vajtswv lawm los lawv tseem khaws dab ntxwg nyoog cov kev dag uas dag peb thaum peb tsis tau paub Vajtswv, hais tias tib neeg tuag ces mus thawj thiab. Yog li cas koj ho ntseeg tau tias tuag mus thawj thiab? Es yog tuag mus thawj thiab no, nws twb mus thawj thiab lawm, tus ho nyob tom dab teb ho yog leej twg? Tus uas pog thiab yawg uas koj pheej mus laig ntawd ho yog leej twg? Es koj puas xav txog tej yam zoo li ntawd thiab? Kuv nrog ib tug uas nws paub Hmoob kab lig kev cai, paub Hmoob kev dab qhuas nrog nws tham thiab kuv nug nws hais tias ib tug neeg no muaj tsawg tus ntsuj, nws hais tias muaj peb tug, ib txhia tias muaj xya tus, ib txhia tias muaj 32 tug. Kuv nug nws tias koj ntseeg tias muaj tsawg tus, nws ntseeg tias muaj peb tug. Kuv hais rau nws ntxiv tias yog thaum tus neeg ntawd tuag lawm peb tug ntsuj ntawd ho mus dua twg lawm? Nws tias ib tug mus nyob tom roob toj ntxav, ib tug mus thawj thiab, thiab ib tug mus nrog pog nrog yawg nyob. Ces kuv ho nug ntxiv tias yog muaj ib tug mus thawj thiab lawm xwb no, thaum nws mus thawj thiab zaum thib ob ntawd muaj ib tug mus thawj thiab xwb, ces kuj muaj ib tug lawm xwb. Es yog li cas koj thiaj paub hais tias koj yog thawj tom uas muaj peb tug ntsuj lossis yog tom uas twb tuag ib zaug lawm es ib tug mus thawj thiab lawm xwb? Es koj twb thawj thiab ib zaug lawm ces muaj ib tug ntsuj lawm xwb, rau qhov ob niag twb tsis nrog koj mus thawj thiab lawm ne, ob niag na. Ib tug twb mus nyob tom roob toj ntxav, ib niag twb mus nyob nrog pog nrog yawg lawm. Yog li cas koj thiaj paub tias tam sim no koj ho tshuav peb tug ntsuj thiab? Nws hais tias tej ntawd nws tsis paub, poj rhawv kab yawm rhawv kev, poj hais ces yawm hais tseg ces yus tsuas ua li poj thiab yawm hais xwb. Ntau zaug dab ntxwg nyoog muab tej kev dag ntawd coj los ntxias peb, tab sis yog peb tsis tig rov qab los mus saib Vajtswv txoj lus, peb tsis paub Vajtswv txoj lus ces peb yeej tsis paub hais tias qhov tseeb yog li cas. Txawm yog peb twb ntseeg Vajtswv lawm los ib txhia yeej tseem ntseeg hais tias tuag mus thawj thiab thiab. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej hais tias tuag tsis mus thawj thiab. Tuag ces peb mus nyob rau tom qhov chaw uas tos hnub tus Tswv Yexus rov qab los thiab nws yuav los muab lub ces tshiab rau peb, peb yuav mus nrog nws nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Ib yam li Malakaus tshooj 16 uas hais txog yawm nplua nuj thiab Laxalaus nkawd xwb, nws tsis muaj qhov yuav mus thawj thiab. Tab sis dab ntxwg nyoog muab qhov kev thawj thiab ntawd coj los dag. Thaum nws muab qhov kev thawj thiab ntawd dag laiv tib neeg lawm ces tib neeg xav hais tias tsis ntseeg Vajtswv los tsis ua cas, lwm hnub yus mus thawj thiab dua lwm tiam, yus mam li los ua neeg zoo. Yus ntseeg Vajtswv los mam ntseeg rau tiam tom ntej no, tiam no ces yus tsis ntseeg los tsis ua cas, yus tseem tshuav dua lwm tiam. Zoo ib yam li tua game uas tuag los rov qab ua dua, tuag lawm los rov qab ua dua, ces yus muaj ntau ntau qhov ua, muaj ntau ntau txoj sia, muaj ntau ntau tiam, ces yus tiam no yus ua tsis tau zoo mam ua dua lwm tiam. Kuv mus tom tej ntees tuag mas tib neeg ib txhia twb ntseeg Vajtswv los lawv tseem hais cov lus no, tuag lwm tiam wb mam rov qab los ua niam tub dua. Kuv tias puas muaj lwm tiam lawm mas? Ntseeg Vajtswv ces muaj tib tiam nkaus xwb, Vajtswv txoj lus yeej qhia li ntawd. Hnub peb yug los ces tsuas muaj tib tiam rau peb ua neej xwb, tom qab ntawd ces yog kev txiav txim lawm xwb. Dhau li ntawd mas dab kuj muab tej yam kev ntseeg coj los qhia peb tias tib neeg tuag mus ua dab. Hnub ib peb twb tham me ntsis txog qhov no lawm, kuv yuav tsis hais ntau txog qhov no, tiam sis qhov niag uas kev qhia tias tuag mus ua dab no qhib qhov rooj rau dab ntxwg nyoog ua tau num ntau heev rau peb cov tib neeg uas lawv ntseeg hais tias tuag mus ua dab. Thaum koj ntseeg hais tias tuag mus ua dab lawm, ces dab yuav siv tus tuag ntawm lub npe rov qab los ua teeb meem rau cov tib neeg uas ntseeg li ntawd. Dab yuav ua yus pog yus yawg yus niam yus txiv rov qab los tsim txom yus. Peb muaj ib tug tswv cuab, nws ntseeg Vajtswv tab sis tsis ntseeg tiag tiag. Xav mus tshawj kuj mus, tsis xav mus kuj tsis mus. Xav kawm Vajtswv txoj lus los kawm, tsis xav kawm los nws tsis kawm, nws tsis paub txog dab li. Ces muaj ib hnub nws mob, nws pw rau tim tsev kho mob. Ces hmo ntawd dab los nkag rau nws thiab dab los hais rau nws hais tias kom nws yuav tsum mus ua nyuj dab rau nws yawm. Ces yog tsis ua ces nws yuav ua kom tus niam tsev ntawd tuag hmo ntawd ntag. Ces ua rau tus niam tsev ntawd ntshai heev. Nws tus tub thiaj hu tuaj rau kuv tias, Xib fwb, koj tuaj ua tim hoo maum tam sim no. kuv thiaj li mus tim tsev kho mob tim hoo maum. Mus txog ces tus dab ntawd ua rau nws hais tsis laib lus lawm, ces kuv tuav nws lub qhov ncauj thiab kuv hais tias ntawm Tswv Yexus lub npe koj cia li tso nws lub qhov ncauj tam sim no. Tus dab ntawd thiaj li tso nws lub qhov ncauj thiab nws thiaj rov qab hais tau lus. Ces kuv hais tias yog ua li cas? Tus niam tsev ntawd hais tias yawg los nyob ntawd, yawg yuav kom wb cia li ua nyuj dab xwb, tsis ua ces hmo no yawg yuav ua kom kuv tuag ntag. Kuv thiaj hais rau tus niam tsev ntawd tias tus tib neeg tuag lawm, nws rov qab los tsis tau lawm, thiab tus tib neeg tuag lawm nws tsis mus ua dab, mas nws los tsis tau thiab nws tsis los noj los haus lawm. Tus uas los noj los haus thiab ua yawg lub npe los ntawd yog dab lawm xwb. Koj cia li tuav Tswv Yexus lub npe tam sim no hais tias tus niag ntawd yog dab xwb tsis yog koj yawg. Ces nws cia li tias kuv tsis ntseeg hais tias koj yog kuv yawg. Thaum nws hais kiag li ntawd ces niag dab ntawd cia li hloov hlo lawm. Ces nws hais tias ub, niag dab ntawd hloov mus ua tus niag txiv thais liab loj loj zoo nkaus tus txiv thais liab lawm. Ces kuv tias ne, koj saib nws twb tsis yog koj yawg tab sis koj ntseeg tias nws yog koj yawg ces nws thiaj ua laib koj yawg lub ntsej muag los rau koj ne. Mas yog li ntawd nws tsis yog koj yawg, yog dab xwb. Mas kuv tuav Tswv Yexus lub npe muab nws khi thiab pav thiab muab xa lawm hauv lub qhov tob tob tam sim no. No ces nws tias ub, cov niag tim tswv los muab nws tsaws rau lub niag thawv ces muab nws thauj lawm lauj. Ces hmo ntawd ces nws cia li zoo thiab nws cia li los tsev, hnub tom qab ces nws cia li zoo tawm tim hoo maum los li. Mas vim qhov uas nws twb ntseeg Vajtswv tab sis nws tseem ntseeg hais tias tuag tseem mus ua tau dab, tseem mus thawj thiab tseem rov qab los pab tau yus cov neeg uas nyob rau tom qab thiab, ces dab thiaj siv tau cov tib neeg ntawd los tsim txom yus. Txoj kev uas yus ntseeg no dhau tau los mus ua ib qho uas peb cov ntseeg Vajtswv los tseem ua yuam kev thiab. Muaj ib co nug hais tias peb noj puas tau tej tsiaj uas muab tua fij rau cov tuag ntawd. Yog yus niam yus txiv tsis ntseeg Vajtswv es yus niam yus txiv tuag no, yus mus xyuas es yus noj puas tau tej tsiaj uas lawv muab tua rau yus niam yus txiv ntawd. Rau kuv mas kuv ntseeg hais tias peb noj tau, tab sis ib txhia xib fwb lawv ntseeg tias noj tsis tau. Cov xib fwb ntawd tias noj tsis tau no mas vim lawv ntseeg lo lus tias tuag mus ua dab. Tib neeg tuag ces mus ua dab lawm. Yog lawv ntseeg tias tuag mus ua dab lawm ces yeej tseeb noj tsis tau lawm, rau qhov Vajtswv tsis xav pub peb noj yam uas khoom uas muab fij rau dab lawm. Tab sis qhov kuv hais tias noj tau no mas vim rau qhov kuv ntseeg hais tias tus tib neeg tuag ntawd tsis mus ua dab. Txawm yog koj niam koj txiv tsis ntseeg Vajtswv los thaum nws tuag nws yeej tsis mus ua dab, nws yeej tseem yog koj niam koj txiv, tiam sis nws tsis muaj lub cev lawm, nws muaj tus ntsuj plig lawm xwb. Tiam sis nws tus ntsuj plig ntawd twb mus nyob rau tom qhov chaw uas Vajtswv npaj rau nws mus nyob lawm. Ces cov tsiaj uas lawv muab rau koj niam koj txiv ntawd ces yeej tseem yog koj niam koj txiv li. Yog koj ntseeg hais tias koj noj tsis tau cov tsiaj uas muab tua rau koj niam koj txiv, cov tsiaj ntawd yog dab li lawm. Lawv tuag lawm muab rau lawv ces yog dab li lawm. Yog koj ntseeg li ntawd no ces muaj ob peb yam teeb meem li no. Lawv cov nyiaj los koj siv tsis tau lawm thiab, rau qhov cov nyiaj ntawd yog dab li lawm, rau qhov lawv tuag mus ua dab lawm ces lawv tej nyiaj lawv tseg rau tom qab los koj siv tsis tau thiab. Lawv txhab qoob uas lawv tseg rau tom qab los koj noj tsis tau thiab, rau qhov txhab qoob ntawd yog dab txhab lawm. Lawv lub tsev los koj nyob tsis tau thiab, rau qhov lub tsev ntawd yog dab lub lawm. Tus niam tsev uas nws tus txiv tuag lawm ces koj yuav tsis tau, rau qhov tus ntawd yog poj dab lawm. Koj yuav ces koj yuav ib niag poj dab lawm. Niag txiv tsev uas nws poj niam tuag lawm ces koj mus yuav tsis tau niag txiv ntawd lawm thiab, rau qhov koj yuav ces koj mus yuav ib niag yawg dab lawm thiab. Koj niam koj txiv tej taus tej txuas los koj siv tsis tau lawm thiab, rau qhov koj siv ces yog koj siv taus dab txuas dab lawm. Yog koj ntseeg hais tias koj noj tsis tau koj niam koj txiv tus nyuj uas muab rau koj niam koj txiv lawm ces txhua yam txhua tsav uas yog koj niam koj txiv tug uas nws tuag lawm ces muab pov tseg tag nrho li, koj siv tsis laib li. Yog vim li cas peb cov xib fwb thaum ub thiaj qhia hais tias peb noj tsis tau cov nqaij nyuj uas muab rau tus tuag, lossis tus tsiaj uas luag muab tua rau tus tuag ntawd peb noj tsis tau? Rau qhov peb muab los ntawm txoj kev ntseeg uas hais tias peb tsis txhob noj tej khoom uas muab fij rau dab. Lawv ntseeg hais tias tus tib neeg tuag mus ua dab, ces lawv thiaj li noj tsis tau tej khoom uas muab fij rau tus tib neeg ntawd. Tab sis mas peb tseem siv tau nws tej nyiaj, peb tseem nyob tau nws lub tsev, peb tseem noj tau nws txhab qoob, peb tseem yuav tau nws tus ntxhais coj los ua poj niam, qee leej uas mus yuav tus txiv uas tuag lawm los tseem yuav tau tus niam coj los ua poj niam. Txhais tau tias peb twb rov qab sib cuam tshuam tag txhua yam txhua tsav li lawm. Mas hauv Vajluskub qhia qhov uas peb tsis txhob noj tej khoom uas muab fij rau mlom, rau idol. mas nws txawv zog li peb hais fij rau cov neeg tuag na thiab. Idol mas yog cov mlom uas luag yeej teev hawm ib co dab, luag muab tus mlom coj los txawb rau ntawd, luag yeej nqa cov khoom coj mus txawb rau ntawm tus mlom ntawd lawm no ces peb yeej tsis noj lawm, rau qhov yam ntawd yeej yog yam tsis huv lawm. Vajtswv tsis pub peb noj tej yam tsis huv li ntawd rau hauv peb lub cev. Tab sis yog yam uas yog koj niam koj txiv li xwb, tus nyuj uas muab rau koj niam koj txiv xwb no ces kuv hais meej meej hais tias nej yuav xav nrog kuv sib cav los kuv yeej muaj cuab kav teb tau nej hais tias koj niam koj txiv tuag tsis mus ua dab. Laxalaus yeej tsis mus ua dab, nws tuag los nws tsis ua dab. Yawm Nplua Nuj tuag los nws yeej tsis mus ua dab. Ces cov nyiaj uas yawm Nplua Nuj tseg rau tom qab leej twg siv los tau, nws cov nyuj, nws cov nqaij, nws tsum mov uas nws muab tseg rau tom tsev, leej twg noj los yeej tau li. Yog kuv noj tau kuv txiv tus uas tsis tau ntseeg Vajtswv cov zaub mov, ces lwm hnub nws tuag lawm los kuv yeej tseem noj tau, rau qhov nws yeej tseem yog kuv txiv, tsuas yog nws tsis muaj lub cev lawm xwb, tshuav nws tus ntsuj plig, tab sis tsis muaj lub cev lawm. Tus ntsuj plig ntawd tsis yog dab. Mas tej yam zoo li no yog tej yam uas dab ntxwg nyoog muab khi tob tob rau peb lub siab tias tuag mus ua dab, ces ua rau peb coob leej ntau tug cia li ntseeg, yuam kev muab txoj kev ntseeg tias tuag mus ua dab no los sib chab sib chawm ua neej, ces cuam tshuam rau peb txoj kev ua neej ntau yam ntau tsav. Yog tiag tiag mas tus tuag lawm ces yus noj tag nrho los haj yam tau, rau qhov nws tsis noj lawm ne. Yog nws ciaj mas, yog yus niam yus txiv li mas lawv tseem ciaj ces yus noj ib txhia tseg ib txhia rau lawv. Ho yog nws tuag ces koj noj tag nrho los yeej tsis ua cas, rau qhov nws twb tsis noj lawm. Koj niam koj txiv yeej tseem yog koj niam koj txiv, nws yeej tseem hlub koj, nws tuag nws tsis mus ua dab, nws tsis muaj peev xwm, nws tsis muaj kev txawj ntse tshaj qhov qub, nws los pab tsis tau koj dab tsi li. Yog koj yuav cia siab, ces cia siab rau Vajtswv tus uas tsim koj, nws thiaj li pab tau koj xwb. Muaj ntau yam ntau tsav hauv peb txoj kev ntseeg uas dab ntxwg nyoog twb muab khi thiab muab cog tob tob rau hauv peb lub hlwb, hauv peb txoj kev xav. Peb tsis nco qab hais tias tej ntawd twb yog dab ntxwg nyoog tej cuab yeej uas nws muab khi rau hauv yus lawm. Xws li tej nyuag uas tias npau suav phem, peb cia li poob siab, cia li ntshai, cia li ua tau teeb meem rau yus vim yus npau suav phem. Yus cia li txhais tej npau suav phem li ub li no hais tias yuav muaj yam ub yam no tshwm sim, ces cia li qhib qhov rooj rau dab ntxwg nyoog ua kom tiav raws li ntawd. Muaj tej yam uas peb cia li muab tso rau hauv peb lub siab uas hais tias dab muaj hwj chim yeej peb. Thaum peb tseem tsis tau ntseeg Vajtswv es tseem ntseeg dab, mas Hmoob yeej qhia hais tias dab thiab neej mas thaum ub neej muaj peev xwm tshaj dab. Tab sis tom qab no neej thiab dab tau mus ntsib Yawm Saub mas Yawm Saub tau muab tswv yim rau neej thiab dab sib nphoo qhov muag, ces neej xuas hmoov xuas nphoo dab qhov muag, dab xuas tshauv nphoo neej qhov muag, ces txij ntawd los neej dig muag lawm, neej tsis pom dab lawm, tab sis xuas ces ua rau dab qhov muag tsis dig ces dab tseem pom neej. Ces dab muaj hwj chim, dab muab neej tub coj mus muag noj muag haus txij thaum ntawd los lawm. Ces dab mas muaj hwj chim heev li. Ces muaj tej yam zoo zoo uas tib neeg ua tau mas lawv tias ua keej npaum nkaus dab li. Mas lawv xav tias dab mas muaj hwj chim heev, dab mas keej heev li mas ua tau txhua yam txhua tsav li. Thaum koj tsis tau ntseeg Vajtswv mas dab yeej tswj koj thiab, rau qhov koj poob mus ua dab tauj dab qhev, tib neeg poob mus ua dab tauj dab qhev lawm ne. Tab sis hnub uas koj los ntseeg Vajtswv mas Vajtswv muab lub hwj chim rau koj thiab koj yeej dab ntxwg nyoog lawm, tsis muaj leej twg tawm tsam yeej koj lawm. Dab ntxwg nyoog tej tim tswv uas nyob saum ntuj los tsis muaj ib yam dab tsi muaj hwj chim yuav tawm tsam tau koj lawm. Vajtswv muab tau dab los rau koj tsuj ntawm koj txhais ko taw lawm. Tab sis peb coob leej ntau tug yeej tseem ntseeg tias dab muaj hwj chim no ces lawv tsis muaj peev xwm ntiab dab li. Yuav tau tos cov xib fwb tuaj txog mas cov xib fwb thiaj li muaj hwj chim ntiab tau dab xwb no ces lawv raug kev tsim txom ua ntu zus los mus li. Mas yog li ntawd kuv xav kom peb tig rov qab los mus xyuas peb tus kheej hauv peb lub neej na, hais tias tshuav yam dab tsi uas tseem khi koj, xws li koj puas tseem ntseeg hais tias dab tseem muaj hwj chim yeej koj thiab? Koj puas ntseeg hais tias tuag yuav rov qab los tau thiab? Puas muaj tej lub suab uas hais rau koj hais tias koj tsis txhob qhia koj tej kev txhaum rau leej twg, tsis txhob qhia tej yam uas koj ua tsis yog rau leej twg paub? Hmoob hais tias yus nthuav tiab los vov yus tawb quav, es yus muaj dab tsi los yus npog zoo zoo cia tsis txhob qhia. Cov no yog cov kev tsaus ntuj uas dab ntxwg nyoog yuav muab npog rau hauv koj lub neej uas kom koj tsis dim xwb. Raws li peb mus kawm txog counseling lossis kev mus qhuab ntuas tib neeg mas lawv tias yog thaum koj qhia koj qhov teeb meem rau lwm tug xwb ces koj twb dim li 50 feem pua lawm. Lawv twb tsis tau hais dab tsi rau koj tias yuav ua li cas los xij, tsuas yog koj qhia koj qhov teeb meem rau luag xwb ces koj twb dim li 50 feem pua ntawm koj qhov teeb meem ntawd lawm. Koj tsis dim koj qhov teeb meem ntawd txog thaum koj qhia koj qhov teeb meem ntawd rau lwm tug, qhia tawm rau lwm tug pab koj. Dab Ntxwg Nyoog tsis xav pub kom lwm tug pab koj mas nws hais rau koj tias txhob qhia leej twg li na, qhia mas koj yuav poob ntsej muag xwb na. Txhob lees rau leej twg li na, koj qhov kev txhaum no lees mas luag yuav thuam koj xwb na. Ces koj tsis kam lees, koj tsis kam qhia koj tej teeb meem rau lwm tug, ces lwm tug pab tsis tau koj. Dab Ntxwg Nyoog muab koj cuab koj khi mus tag koj sim neej, koj txom nyem ntsuav yam tsis muaj leej twg pab tau koj. Yog li ntawd peb cov uas ntseeg Vajtswv, peb txhob muab qhov kev txhaum npog cia, peb txhob nyob rau qhov tsaus ntuj lawm, tab sis peb yuav tsum tig rov qab los mus nyob rau qhov pom kev. Yog muaj yam twg tsis zoo nyob rau koj lub neej lawm, qhia rau lwm tug thov Vajtswv pab ntag. Koj muab npog cia ces yog chaw rau dab Ntxwg Nyoog los tsim txom koj xwb. Koj yuav tsum ntes kom tau koj cov kev xav, cov kev dag uas nyob rau hauv koj uas dab Ntxwg Nyoog muab tso rau hauv koj lawm muab coj los ua li Vajtswv txoj lus qhia rau koj, es ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus hais, tsis txhob ua neej raws li dab Ntxwg Nyoog tej lus dag koj. Tej ntawd yog kev cuab kev khi koj xwb. Los kawm Vajtswv txoj lus kom koj paub Vajtswv txoj lus kom meej, es muab Vajtswv txoj lus ua rab ntaj coj mus hlais, coj mus txiav cov saw hlau ntawd tu kom tag, es tsis txhob cia cov saw hlau ntawd khi koj. Thaum koj mloog dab Ntxwg Nyoog cov lus dag lawm, cov lus dag ntawd yuav dhau los mus ua ib co chaw rau dab Ntxwg Nyoog nyob. Nws yuav siv cov ntawd coj los ua neej rau koj lub neej, es koj yuav ua neej raws li cov lus dag ntawd ces koj yuav raug dab Ntxwg Nyoog cuab khi mus tag koj lub neej li. Mas xav kom koj tig rov qab los cuag Vajtswv los ntawm qhov uas ua raws li Vajtswv txoj lus tseeb, es ua raws li Vajtswv tej lus uas nws sau tseg rau peb lawm. Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv paub kuv txoj kev xav txhua yam, Yelemis tshooj 29 nqe 11. Vajtswv hlub kuv, Yelemis tshooj 31 nqe 3. Kuv yog Vajtswv tus me nyuam, 1 Yauhas tshooj 3 nqe 1. Dab Ntxwg Nyoog tsis yeej kuv, Yaxayas tshooj 53 nqe 17. Vajtswv txoj lus nws qhia peb kom peb ruaj siab rau ntawm Vajtswv hais tias Vajtswv pub peb yeej dab Ntxwg Nyoog lawm. Yog li ntawd, ntseeg cov uas Vajtswv hais, txhob mus ntseeg dab Ntxwg Nyoog cov lus uas nws hais. Koj txoj kev ntseeg qee yam hauv koj lub neej yuav tau los xyuas saib Vajtswv txoj lus puas cuam tshuam. Yog cuam tshuam Vajtswv txoj lus lawm txhob ntseeg. Yog koj ntseeg yog dab Ntxwg Nyoog li chaw rau dab Ntxwg Nyoog nkaus xwb, yuav ua rau kom koj txoj kev ntseeg loj hlob tsis tau. Hnub no peb yuav tau los thov Vajtswv lees cov kev ntseeg uas tsis tseeb, cov kev dag uas dab Ntxwg Nyoog muab dag rau hauv peb lub siab lawm, es peb tseem ntseeg tej yam uas tsis yog raws li Vajtswv txoj lus. Es Vajtswv txoj lus qhia tias yog peb hlub Vajtswv lawm ces Vajtswv yuav hlub peb. Yog peb muab Vajtswv tug rau Vajtswv lawm ces Vajtswv yuav qhib rooj ntug ceeb tsheej thiab nchuav koob hmoov los rau peb. Peb ntseeg Vajtswv lub suab, peb ntseeg Vajtswv cov lus lossis peb ntseeg tib neeg cov lus? Tig los txais tej kev ntseeg uas Vajtswv qhia rau koj, los ntseeg cov uas Vajtswv twb qhia rau koj lawm, es los ua tsaug rau tej yam zoo uas Vajtswv twb pab koj dim lawm, es cog lus hais tias koj yuav ntseeg Vajtswv cov lus xwb es tsis mus ntseeg dab cov lus lawm. Es thov Vajtswv pab koj. Es hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus li no, peb los thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, hnub no kuv los lees txim rau koj uas yav tag los lawm kuv tau mus mloog lub ntiaj teb no tej lus qhia, txoj kev ua neej, dab Ntxwg Nyoog tej lus dag, tau muab kuv xauv cia rau hauv kuv lub siab. Kuv tau mus ntseeg tej yam tsis yog, tej yam tsis tseeb. Mas hnub no kuv ntes kuv txoj kev xav ntawd rov qab los muab rau Tswv Yexus los ntseeg raws li Vajtswv txoj lus qhia, es kuv txoj kev xav ntawd yuav xav raws li Yexus Khetos tej lus lawm xwb. Txij hnub no lawm yav tom ntej, tej dab Ntxwg Nyoog uas tswj kuv lub siab, tswj kuv txoj kev xav, nej tswj tsis tau ntxiv lawm. Kuv yog Vajtswv tus me nyuam, kuv yuav ua li Vajtswv hais. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe muab nej ntiab tawm. Txhua yam kev phem, dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm, tej chaw nyob chaw nkaum kom puas tsuaj mus kom tag los ntawm Tswv Yexus lub hwj chim lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, peb mam sib ntsib rau tag kis.